1941 сыл бэс ыйыгар дойдубутугар өстөөх уоран эмискэ саба түһэн дьон-сэргэ олоҕун аймаабыта. Ыал аайы бэбиэскэлэр кэлэн барбыттара. Күөгэйэр күнүгэр сылдьар эдэркээн уолаттар, аҕа дьоннор саа-саадах тутан дьиэлэрин-уоттарын, таптыыр кыыстарын, дьоннорун хаалларан Ийэ дойдуларын көмүскүү сэриигэ аттаммыттара. Биһиги нэһилиэктэн буолчархайдаах сэриигэ 129 эр дьон ыҥырыллан барбыттара. Тыылга холкуос үлэтигэр оҕолор, дьахталлар эрэ хаалбыттара. Туох баар эр дьон толорор үлэтэ барыта дьахтар дьарамай санныгар, оҕо киһи ситэлик күүһүгэр сүктэриллибитэ. Саха сирин саллаат уолаттара Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии сылларыгар фроҥҥа арҕаа тиийэн, тииһигэр тиийэ сэбилэммит өстөөҕү утары сомоҕо күүс сорҕото буолан сүүһүнэн бырааттыы норуоттар чулуу дьону кытары бииргэ турууласпыттара. Сэрии хонуутугар ууну-уоту көрсүбүт буойуннар сэрии кэнниттэн олох үөһүгэр күүстэрэ-күдэхтэрэ тиийэринэн кыттыбыттанан барбыттара, эйэни уһансыбыттара. Эдэрдиин-эмэнниин кыайыы өрөгөйдөөх күнүн төһөлөөх кэтэспиттэрэ буолуой? Тулхадыйбат тулуур, модун санаа фронт туһугар туруулаһыы төһөлөөх наада этэй? Буойуннар эргиллибиттэрэ, кыайыы өргөһүн өрө туппуттара, тунах ыһыах ыһыллыбыта, кымыстаах чараан күөрэйбитэ, сэргэлээх түһүлгэ туоната дьолунан туолбута. Ол эрэн сэриигэ ыҥырыллыбыт биир дойдулаахтарбытыттан 53 эрэ киһи тыыннаах эргиллэн кэлбиттэрэ. 76 киһи сэрии толоонугар букатыннаахтык хаалбыттар. Кинилэр көмүс уҥуохтара билбэт дойдуларыгар хаалан сири кытта сир, буору кытта буор буолбуттар. Сэрии буолбатын, хаан тохтубатын, ким да умнуллубат, туох да умнуллубат.